Ndakuramukije amahoro y'Imana yongera abane nawe nshuti mwene data mukundwa. Ndizera ko umeze neza ahantu uherereye, igihugu cyose uherereyemo. Ndizera ko Imana ikuzigamye. Nk'uko bisanzwe ni muri wa mwanya tugarutse mu kiganiro ibanga ry'ubutsinzi twabashyikirije. Turagushimira wowe wamaze gukora subscribe kuri iyi channel. Imana iguhe umugisha. Nawe utarakoraho subscribe wareba aho hari akazogero ukayikora kugira ngo dukomeze tubane ku munsi kandi uzaba uteye inkunga uyu muryango wa Nazareti. Imana iguhe umugisha kuko ubidukoreye. Imana yo mu ijuru ikugirire neza. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana Imana ishyize ku mutima wacu uyu munsi kugira ngo turiganire. Ndagira ngo dusome iri jambo dusanga mu gitabo cya Yosuwa, igitabo cya Yosuwa igice cyaho turasoma igice cya 2 umurongo wa 8. Haravuze ngo nuko batararyama uwo mugore arurira abasanga hejuru y'inzu, arababwira ati nzi yuko Uwiteka abahaye igihugu kandi mwaduteye ubwoba, ndetse abari mu gihugu bose mwabakuye umutima, kuko twumvise uburyo Uwiteka yakamije inyanja itukura muyigezeho muva mu Egiputa, nibyo mwagiriye abami bombi b'Abamori bo hakurya ya Yorodani, Sihoni na Ogi, abo mwarimbuye rwose. Tubyumvise uwo mwanya imitima yacu ishya ubwoba, nta muntu n'umwe batakuye umutima, kuko Uwiteka Imana yanyu ari yo Mana yo hejuru mu ijuru no hasi mu isi. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo ibyo biguteye ubwoba nabyo biragutinya. Ibyo byaguteye ubwoba nabyo bigufitiye ubwoba. Ndasubiramwo, ibyo byaguteye ubwoba nabyo bigufitiye ubwoba. Ibyo watinye nabyo birimo biragutinya. Nje kukubwira ngo gira umutima urinda, nje kukubwira ngo tinyuka, kuko ibyo utinya nabyo byagutinye. Ibyo utinya nabyo byagutinye. Iyo umaze kumenya iki ngiki uratinyuka ukajya aho Imana ishaka kujya. Iki cyari igihe cy'abatasi bari bagiye mu gihugu cy'i Kanani gutata. Bibiliya ivuga ngo bahishwa n'umugore. Bibiliya ivuga ngo uyu mugore yari afite umwuga we yakoraga ngo w'umumaraya. Yari umugore atubaha Imana, yari umwe mu bantu batizera Imana, ariko yabashije guhura n'abanyamasezerano arabamenya, kuko iyo igihe cy'Imana kigeze n'utaguhanurira araguhanurira. Iyo igihe cy'Imana kigeze n'utarondoraga ararondora. Igihe cy'Imana kigeze uterekwaga arerekwa. None se nimubyibutse igihe cy'umwami Nebukadineza, igihe yabonaga ba Saduraka, Meshake na Abedenego mu itanura ry'umuriro, yarabarebye ngo abona ari abantu bane bagenda mu muriro, abonamo n'umwana w'intama w'Imana. Kandi Nebukadinezari ntabwo yari asanzwe yerekwa. Uyu mugore rero yarebye aba bagabo arabamenya, amenya ko umugambi w'Imana uri ku buzima bwabo, amenya ko isezerano ry'Imana riri ku buzima bwabo. Hari umuntu mugiye kuzahura, amenye ko uri umuntu ukomeye. Imana ifashe unyumve. Hari umuntu mugiye kuzahura, amenye ko uri umuntu udasanzwe. Hari umuntu mugiye kuzahura, abona umugambi w'Imana uri ku buzima bwawe. Kandi wanashaka uwo muntu ntabwo azaba ari umwe mu bizera, ariko azabasha kumenya ko wowe isezerano ry'Imana riri ku buzima bwawe. Uyu mugore rero Bibiliya avuga ngo yarababonye arabamenya, ahita n'abashisha mu nzu yiwe.
arabanyegeza, bahiga bamaze kugenda. Bibiliya avuga ngo batararyama arurira abasanga aho yabahishe hejuru mu nzu ye. Arababwira ati mubyuke mutaryamana, hari amakuru namenye nayamenye. Arababwira ngo namenye ko Uwiteka ari kumwe namwe. Melako side horia. Namenye ko Imana yo mu ijuru iri kumwe namwe. Ndagira ngo nawe nkubwire inshuti y'umusaraba, hari ikintu Uwiteka agaragaje muri uyu mwanya, nuko ari kumwe nawe. Aravuga ngo namenye ko Imana ibahaye iki gihugu. Aravuga ngo kandi abantu bose muri iki gihugu bagize ubwoba bwanyu. Abantu ntibakirya, abantu ntibakiryama, n'umwami yabuze amahoro, ibintu byose byaparanganye, abakora ntibari mu kujya gukora, uruhagarara mwaruteje muri iki gihugu. Byamenyekanye ko Imana yanyu ikomeye, byamenyekanye ko Imana ibahaye iki gihugu, byamenyekanye ko Imana iri imbere y'ubuzima bwanyu, byamenyekanye ko Imana yanyu ibagabije iki gihugu. Abantu bose bagize ubwoba, babatinye. Ubu rero nagira ngo mbabwire ngo n'umwami arimo aratinya kubera mwebwe. Nagira ngo mbabwire ngo inzego zose zatinye kubera mwebwe. Bamenye ko muri abanyamasezerano, bamenye ko muri abantu mwavuganye n'Imana, bamenye iby'Imana yakoreye abami bombi bo hakurya y'uruzi. Bamenye ibyo Imana yabakoreye. Ikindi bamenye ko inyanja itukura yacitsemo kabiri mukambuka mwebwe. Ikindi bamenye ko bamenye ko muri abantu Imana yo mu ijuru yabakuye mu maboko ya Farawo. Babimenye, bagize ubwoba, bamenye ibyo Imana ikoze kuri Yorodani, bamenye ibintu byinshi, none bagize ubwoba. None rero arababwira ngo nimunsezeranire isezerano ry'uko igihugu ubwo mukinjiyemo muzandinda mukandindana n'abana banjye. Niryo sezerano ngo uyu mugore yashakaga. Ariko icyo yarababwiye ngo abantu bose bagize ubwoba kubera mwebwe. Nari nguzaniye ijambo rivuga ngo ibyo watinye nabyo birimo biragutinya. Ibyo watinye nabyo birimo biragutinya. Abo badayimoni utinya nabo baragutinya. Abo barozi utinya nabo baragutinya. Nagira ngo nkubwire ngo tinyuka rero, ubyatake, ubyinjiremo, kuko nabyo bigufitiye ubwoba. Urapfa kubigeramo gusa biri buguhunge biva imbere y'ubuzima bwawe, kuko nabyo birimo biragutinya. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Mbere y'uko ubyinjiramo, Imana ibibibyemo ubwoba, Imana ibiteje ubwoba, uraza kuhagera byahunze. Imana igiteza ubwoba abanzi bacu, Imana igiteza ubwoba ibiduhiga. Imana igira iteza ubwoba. Muribuka abanyamibembe 4 ngo basohoka mu gisagara, ngo bakagenda bagasanga ngo abasiriya ngo bari babateye babakikuje, ngo Imana ikabumvisha imirindi y'abanyamibembe, ngo basiriya bakirukanka bagahunga, bagata ibiryo, bagata amafeza, bagata amazahabu, bagata ibintu byose bagahunga kubera imirindi y'abanyamibembe. Ni ukuvuga ngo Imana igiteza ibiduhiga, ibitugose, ibitubuza kwinjira, ijya ibiteza ubwoba tukabigeramo byahunze. Tinyuka rero, ibyo watinyaga nabyo Imana ibiteje ubwoba. Imana ikugiriye neza, Imana iguha umugisha. Iki kiganiro gisangize inshuti zawe, Imana ikugiriye neza, ugira amahoro y'Imana. Mana ndagushimira kubwira ijambo, niriherekezwe n'imbaraga zawe mu izina rya Yesu senze nizeye, amen. Yesu aguha umugisha. Shalom shalom.